Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilamde Háfez Cófi Alom, onorár bái. Añí gunágaror torfóttun onorá furu brother Arkanor juwan ól, onoráre añár torfóttun e tarana uá hádiya hísafe pec gorá zar. E taranat hoiyé de mozin onorá beggúne amol goríba buli acá gorír. Jehad goittó giyé zará Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah pake tarare zene hefazot gore. Jehad goittó giyé zará Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah pake tarare zene hefazot gore. Añárar báiyain ARSA, tará hoódde Mogore Arkanottún dur ói za, noóile añárar zaga añárare di za. Añárar báiyain ARSA, tará hoódde Mogore Arkanottún dur ói za, noóile añárar hók añárare di za. Noóile Arkan aga gura goijjum tuáñrar lacoré, noóile Arkan aga gura goijjum tuáñrar lacoré. Cánti táito nodiyum Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti ai fare. Jehad goittó giyé zará Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti ai fare, Allah pake tarare zene hefazot gore. Añárar báiyain ARSU, tará hoódde Mogore, zogói Arkanottú aiccó zettú. Añárar báiyain ARSU, zogói Arkanottú tuáñra aiccó zettú. Noóile mari mari duraiyum tuáñrare, noóile mari mari duraiyum tuáñrare. Fissá fitto cómo nodiyum añára tuáñrare, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare. Jehad goittó giyé zará Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah pake zene tarare kamiyab gore. Añárar báiyain ARA, tará hoódde duraiyum Mogore, Ruáingar zagat Mog tái no fare. Añárar báiyain ARA, duraiyum Mogore, Ruáingar zagat hono Mog tái no fare. Añára no maniyum ar honíkkar hotáre, Ruáingaye no dhora Allah bade kiyóre. Añára no maniyum honíkkar hotáre, iman wala no dhora Allah bade hono kiyóre. Biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti ai fare. Jehad goittó giyé zará Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah pake tarare zene hefazot gore, Allah pake tarare zene hefazot gore. Añárar báiyain Islami Mahaz, tará hoódde Mogore, ó zular Mog monot rais, sorbore tuáñrar foran basais. Añárar báiyain Islami Mahaz, ó zular Mog monot rais, tuáñrar foran basais. Fo brother aiccí añára ekku fuare, fissá fitto cómo nodiyum tuáñrare, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare. Jehad goittó giyé zará Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah pake tarare zene hefazot gore. Añára Ruáingar sairzon bái, añárattún dilot hásot kena nái, añára beggún aijja óite bái bái. Añára Ruáingar sairjon bái, dilot hásod kena nái, aijja óite añára beggún bái bái. Ettefak ói táikkum duniyar uore, ettefak ói táikkum Arkanor uore, sulluk or no faror uottún salai fare, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, Allah zene tarare kamiyab gore. Jihad goitto giyé zara Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah zene tarare kamiyab gore. Añára iman wala, añára no ekela, añárar sáñt asé Allah. Añára iman wala, añára no ekela, añárar sáñt asé Allah. Iman walare Allah taala modot gore, iman walare Allah taala modot gore. Leká asé Kuran ar hadisor bútore, Allah zene añárare kamiyab gore, ducmon ólor mukabelattún ziti ai fare. Jihad goitto giyé zara Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah zene tarare kamiyab gore. Allar asé wada, beiman ola murda, beimanor mukabelat iman wala zinda. Allar asé wada, beiman wala murda, beimanor mukabelat iman wala zinda. Biccac rakíle zodi Allar uore, foristar modot foóñsaibo Porwardegare, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, Allah pake tarare zene hefazot gore. Jihad goitto giyé zara Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah pake tarare zene hefazot gore. Biyaggúne dua gorí Allar dorbare, jihad goitto giyé zara Arkanor uore, biyaggúne dua gorí Allar dorbare, ducmonor mukabelattún zene ziti fare, Allah zene tarare hefazot gore, Allah zene tarare hefazot gore. Incá Allah modot goribo Porwardegare, rahamotor nozore saibo añára mozlumore.